Ассаламу алейкум, Махой. 7 марта 2018 года. Итсогден машкаха ситуация чуашах мисел. По канал тяха саймаху ухум цадица мортарсо, но и вообще цаун дючца хрече, дикник бе дючца хрече от комментариев катана остомалер. Тебе давно пора повзрослеть, не такой хороший, как ты думаешь, элэф саму. Духом жду, хульш вечергар, именно вечергар, доулш, дица цатуш, да, мел духом что гаешь, он дица цатуш. Хазнеясан и хум хеза сейн игина ролик гина сейк хая этанил, тдештол камел хеза сейк хаэлэ хеза ها خلي مداتري دير مداتري وينا دير مداتري ال ومودير دو اشنا مودير اشتو مودير دو بوشه سون تاسه жизни خيدر اچه تعمدي چه باشتيشر وشومش خادله und eچه от первого лица сегодня хабюч речет цетяш соцовол сена ошига тем более еще до духом до вечера что цуглилось духом что так шаду умалчивать те что канал те садикник дит реактор сей могу но шаду умалчивать те что халаться те что и че из атака не схердать хотя бы инс модер дича там мысл дина арму кульш душун иш душун эл иш дитна там цач инс масла там дит волосо и цогденушка хилду чувашира представителю Чебоксаря Салман Бош. Цо телефон толсек хаста. А цо телефон толки цо кузаха далет становчик анту исцер временно вену цалпет. Что энчаха муха ца сагира воган ночной клуб чу воган да отчаха цадоога лелина да эл са эл ю Тантуха туаха, цутуаха гвашта гват, цутуаха гмечкю. А цутун туах чур охранник шбек кебеш ушцуна летта. Так хар халят хокун заявление ядина. Оцу мечкан туаха эл. Так заявление чудела энти вопрос. Кигу долуш до, в общем, ситуацию куза олцу. 40 с лишним регионе официально представители главы Чеченской Республики БУ на остров Бутига, так почти шабиш на общественных началах будешь, шайбел швеш будешь тига, так теперь обязанностью теперь от смахкаха так или иначе ногчить связанные лшица инцидент хрича, обязательно сразу сюга кайтац болтина хия хайт биш. Сразу хахает те, что цари дуют, агин дали, может быть, самому срочно реагировать, тогда ж хлах кидек дела, муха дела, явайте бях хлаха, явайте бях боч бела, муха дела, сразу хаал дишь, что юка пол, юка хватин сахунду. Так цундел хаят цусю, и кан ту джим эл джимават, ай эт шокачол, штханил шок кан ту, эш тигуан халаши цаук, эт тигуэна у. Это ночной клубе волан так цучуана хлило штега лилим хердуцу тига дерда церхла юхтуха таха отсамечкан таха ю отчабл отсрас хэша та охранник кеек сотрудник шниспела ба цучуа церт ахцун тахча хого цун тах шукар хокуна таха ю отклубчур эревек канцаре да хон заявление Дело от мечкну трахашин эл. Да, инсохан вопрос задержать вина вопрос рассматриваться. Дяша дохин из ситуации он куда эл хайт хату отсусик. Так что хату яхча асолчинг харум шурек варда дина от бейша от харталиш нислаха цечек хахач хотя бы ариант волчкана хаут канта я шей цадо лилош дела хотя бы цечек дахо эчхрича может быть цар элсам царна унал дамегер эл
أدرس دستاهدين أتنيخ أولي أتكنت أدرس دستاهدين أولي تو يو أتميليت أبرتي تسدو بوليت أبرتي تسدو يا أتندمشني أدرس تاك يو تندمشني أدرس مداك نها أسقوزا حاجة حاجي لخلوخي تنتيت شاد سوزات تدو تنديت نينت تاك ألا أول ديتا دوتي قاعدك تاك اشتحال دوشن أولي يو إش أس представитель سان سوزات بوي هوسي так, от представитель суда, то кантон хинц, и то хара там я хулиганский, хала, шеок хала угловно делать, дерзо герт, сам да герт шкудыш, так хоко представитель суда сунинц, хадит сумцу шадинак, хоко худа, ацарна, аш от кантона иттан, бяхкин войнагу, мадердич, но бяхки велаха, от сингер لدر الوقت عوضوا هم ده اللي وش لاتشا شو لا ما تلاقيت عني نوختي وين هو تو حاجة عجي أجزاء لين ديني تون دينا أقا شوي أتون إرسكوتي تغير شوي وق دوشاش ديك دو دلائل تو تون توهم تأخنو أش إذا أتون إيتن تون دل أو دل встречное заявление лошон ол хоко встречное заявление лошон и встречное заявление так давайте по полной программе судить цеде шумади дуэ дуэ так созун тяха муха деняха и нисто цеденяха шуюхтуна лет уктацер ашаина закон нарушить оли оду заявление чулошон оли хоко шигер ол так отсайдал белошна ду заявление да цуна тайок тяж бахилла цуна иген дахтин иша бел шбяш تعباشوق преступление и цахачен и هم кигу целе ах дадуйте садуйте давай оха и вопрос та угловно рассматривается дальше та административно ойна та умадина замятина мяла табахан дадер дон только заявление шмалара холи реген мада харо цар ол та хого бодек биче хокнок анти Язди заявление олоку. Давай язди заявление. Он дальше муха делаха ночью чун кюк даханцер дитцабиз заявление язди давай наказывать бываешь чего кантон إلا بالثلاثين اللي تعديل ذي تحار اللي كان بيحول وبشم إشت تعديل دكتوري أثر هم ديشتو وتسألين سا طبعا شخيناها ويلخيط سلوشون وتساح يولا постоянно ويتان تا ويلقى ويعادة تاع ويزكون شاء ويبقى تحليل شدوي لرلو شدوي حوشة دوي تاق تيجا يول سبلاج قزع دقولايا يات تاق تيجا سبلاج السميو تيجا هور تكن شو عدوك شبيوة دوك أرقى دوك قليجيو قيجيو تاق ليوش لرتع بيش بوتو شوارت ناخبو بيرش ناخبو زو بيش دوك قليجيو تيجا قسيتواتيو تاق شبوك الله إيمان جودة قدام ملاها إيش إيمان يداليو تاق شي ميلا تا جمال ويل عيش بالشيرة تانا شيء تانا دوقتش تاني عوشة قيتا لا تانا بغا لا نجم بلوبيا بغا لا قيتشنا لا تاق اشتمت يقاتش خينا ها تا ليلوش هم ليلو والبلشة تاقرانا اللي بوزنا يتعطسومش نسديش خينا ها تاني قاميكش دولهما وين تمك تاني وقع غوشي تار ما أول يتار ميكش دوي تاقا شيت عن كمباني يوقع قاتشا مو قاتشا تار مقلي أولي تار ميجي وين تميجي وين إيال ما قال لها وين تو نيسا تو هون داتشا ويجي همش ديتي تايشات تاقا تنا ظلم خل تار تنا هم أخلانا وين خل تنا ظلم ويدابوغان شارنا وليل شارنا تيت شارنا خلزولم سنديلا أريان شاش ليل شخينا ها وتسمان جو أولي شخل عارشو يتعدر كيجيشنا بس دا تيت شاقا شي دابيوغ شبول ديش بيوغ خيلوش بوغ بيوغ خيلوش تانا حشبات بيوغ خيلوش يا توريستيجسكي شي صدع بيوغ خيلوش
شيدابيوش بولشيرتا حوسا حوسيدك سار صحيحا بيش وريلا ولي ويلا إيشا سار سجمل ونال ألسن ده حارش دوك رسل بلاتس ما دايت حارش سار دوك برغت بولشة وتس قويتش ريجيون شاحة ورسيش قويتشار سار ليولشتو هم ليولا ديشا وشيتا برغت ليو بيبلشة دوك جيم بولي سار شانيوك ليولشتو سار أولشتو سار ديشتو هما ويتشار تسميكشون تسميكشت أكتونا دو خلشون تنا كونفليكت خلشون الشيء حابول قدك دوش ويت إدانا دوش سار أكبر حطوريات توشيك ويتشار دعتو أبوشنا دوي بيروي تنا زوبم خلشون تاك تنديو تنا لله هارشو شاش آريانس ليوتش كنا لله هارشو جو إش دي خردشو دال إحتو بويل دال إيمان يحصودو خيل